Hola, en este video te voy a hablar de 4 tácticas para conquistar a una mujer sin hablarle. Hay formas de conquistar sin palabras a una mujer. Si quieres conocer cómo hacerlo discretamente, te invitamos a conocer estas 4 tácticas. Primero, mírala con intensidad e intencionalidad. Una mirada bien dirigida es en ocasiones más efectiva que la palabra. Cuando te sientas cómodo con la situación, acompaña la mirada con sonrisas. Segundo, exprésate con tu cuerpo. Intenta siempre que esa mujer que deseas te observe y se percate de tu disposición hacia ella. Mantente erguido y seguro de tus movimientos. Trata de mantenerte cerca de ella para que no pueda evadirte. Tercero, cuida tu imagen. Las mujeres valoran mucho el buen vestir y la higiene de los hombres para elegir a sus pretendientes. Por lo tanto, dedícale tiempo a tu imagen personal, haciendo ejercicio, comprándote ropa acorde con tu edad y estilo, manteniendo tu salud bucal y dermatológica. Cuarto, que se entere de lo exitoso que eres. Trata de hacerle saber con tus acciones que eres un hombre exitoso en lo laboral o familiar. Las mujeres prefieren los ganadores. Si pones cuidados a todos estos detalles al momento de proponerte conquistar a esa mujer que tanto deseas, verás que en el momento menos pensado caerá rendida a tus pies. Si quieres saber más sobre este tema, haz clic en el enlace que ves en pantalla.